Lexía 1. Að kanna nýja staði. Ég hef ferðast mikið og þar ótrúleg leið til að skoða nýja staði. Ég alveg sammála. Að ferðast opnar augun fyrir mismunandi menningarheimum og reynslu sem auðga líf þitt. Nákvæmlega hver áfangastaður býður upp á einstakt sjónarhorn og gleymanlegar minningar sem dvelja hjá þér að eilífu. Ég elska hvernig ferðast gerir þér kleift að tengjast fólki frá öllum stéttum lífsins og deila sögum. Já, það heillandi að læra hefðir þeirra og hvernig þeir líta á heiminn í kringum sig. Hvernig væri að skipuleggja ferð saman einhver tíman? Það væri yndislegt að skoða nýjan stað hlið við hlið. Þetta hljómar eins og ævintýri sem bíður eftir að gerast, eftir með einhverja áfangastaði í huga. Mig hefur alltaf langað til að heimsækja borg sem þekkt fyrir lifandi menningu og sögulega þýðingu. Það væri ótrúlegt, reynslan af því að uppgötva nýja staði saman væri ógleymanleg. Lexía 2. Tælensk undur. Strönd og ríkmenning í Tælandi hljóma frábærlega. Hverjir sumir af þeim hápunktum sem þú hefur heyrt um? Ég hef heyrt að strendurnar séu algerlega töfrandi, með kristaltæru vatni og mjúkum, hvítum söndum. Já, og lifandi götumarkaðir uppfullir af ljúffengum mat og starfbundnum handverkum að verða að sjá. Örugglega. Ég get ímyndað mér að láta undan ekta tælenskri matagerð meðan ég drekka í bleiti fallega landslaginu. Og við skulum ekki gleyma ríku sögunni, með fornum musterum sem bjóða upp á slíkt inn í fortíð Tælands. Mér þykir vænt þá hugmynd að skoða þá sögustaði og læra þær hefðir sem skilgreina menninguna. Alveg, hver reynsla mun dýpka skilning okkar á þessu heillandi landi. Auk þess gerir hlýja og gestrisni tælenska fólksins ferðina enn sérstaka. Ég get ekki beðið eftir að kanna allt sem Tæland hefur upp á að bjóða. Það víst að vera ógleymanlegt ævintýri. Lexía 3. Raunveruleikar í fjarvinnu. Ég sammála að það ekki það sama og að vera á sömu skrifstofu, en við að láta það virka. Hefur þú fundið einhverjar árangusríkar aðferðir til að vera tengdur og afkastamikill meðan þú vinnur lítillega? Já, ég hef uppgötvað að venjulegin myndsímtöl hjálpa virkilega að viðhalda þeirri persónulegu tengingu við samstarfsmenn. Það frábær hugmynd. Að sjá andlit hvers annars getur gert samskipti ósvikin og grípandi. Nákvæmlega, ég finn líka að það að setja skýrmörk fyrir vinnutíma hjálpar mér að vera einbeittur og jafnvægi. Það svo mikilvægt. Það auðvelt að láta vinnuna hella niður í persónulegan tíma þegar þú ert heima. Fyrir víst, ég reyni að búa til hollt vinnusvæði sem gefur til kynna þegar ég í vinnuham á móti slökunarham. Ég elska þessa nálgun. Það hjálpar virkilega að koma á rútínu sem getur aukið framleiðni. Alveg, við skulum halda áfram að deila ábendingum. Saman getum við sett þessa nýju leið til að vinna áhrifaríkan hátt. Lexía 4. Ákvarðanir mataræði. Mikilvægt að forðast ný tískufæri sem verða vinsælt af og til vegna þess að þó skortir oft vísindalegan stuðning. Alveg. Þessi mataræði geta verið villandi og geta ekki veitt nauðsynleg næringarefni sem líkami okkar þarf til að virka rétt. Nákvæmlega, margir hoppa á bandvagnin án þess að huga að langtímaáhrifum slíkra róttækra breytinga. Já, og oft,
Þessi mataræði stuðla að ósjálfbærum matarvenjum sem geta leitt til jójó-megrun. Það frábær punktur þess. Í stað að einblína á jafnvægi næringu og hófsemi, yfirleitt heilbrigðari nálgun. Fyrir víst. Það snýst allt að finna lífstíl sem virkar fyrir þig persónulega, frekar en að fylgja þróun. Nákvæmlega sjálfbærar venjur leiða til betri heilsufarslegra árangurs með tímanum, sem það sem við ættum að leitast við. Ég alveg sammála. Við skulum hvetja hvert annað til að taka upplýst val mataræði okkar og vellíðan. Alveg saman getum við stutt hvert annað við að ná markmiðum okkar í heilsu á öruggan og árangursríkan hátt. Lexía 5. Hjálpsamir tengiliðir. Ég var að hugsa að það gæti verið gagnlegt að hafa númerið þitt ef hundurinn minn verður hávær á fundum okkar. Það væri örugglega gagnlegt. Hundar geta stundum verið ódreiknarlegir og það gott að hafa áætlun. Já, nákvæmlega. Ef ég þarf að stíga út í smástund get ég látið þig vita án nokkurra truflana. Það skynsamlegt. Það alltaf betra að eiga samskipti fyrirfram til að halda hlutunum í gangi vel. Fyrir víst, auk þess auðveldar það að hafa tengiliðanúmer ef einhver vandamál koma upp. Alveg. Ég skal sjá til þess að gefa þér númerið mitt svo þú getur náð í mig þegar þörf krefur. Frábært, það alltaf gott að vera viðbúinn, sérstaklega þegar kemur að gæludýrum og þörfum þeirra. Örugglega. Ég þakka tillitssemi þína við að hugsa fram í tímann hvernig á að takast á við hugsanlegar truflanir. Ekkert vandamál, þetta snýst allt teymisvinnu og að tryggja að við höfum bæði afkastamikið umhverfi. Lexía 6. Nýtt upphaf. Hæ þarna, hefur þú nýlega flutt í nýtt hús? Já, ég settist bara inn í síðustu viku og það hefur verið alveg ævintýrið að fá allt skipulagt. Það hljómar spennandi, að flytja getur verið svo festbyrjun, en það kemur líka með eigin setja af áskorunum sínum. Alveg. Að pakka upp alltaf svolítið yfirþyrmandi, en ég elska hugmyndina að búa til nýtt rými. Ég get ímyndað mér, hefurðu fengið tækifæri til að skoða hverfið ennþá? Já, ég hef. Það eru nokkrir yndislegir garðar og kaffihús í nágrenninu sem ég fús til að prófa. Það yndislegt, að finna staðbundna staði getur raunverulega hjálpað þér að líða meira heima á nýja svæðinu þínu. Nákvæmlega. Ég hlakka til að hitta nýja nágranna og verða hluti af samfélaginu. Það hljómar eins og þú sért að byrja frábærlega. Við skulum skipuleggja samkomu þegar þú ert komin á fullan gang. Lexía 7. Vinnutími. Því miður viðskiptamiðstöðin frá 8 til 10, sem getur verið svolítið takmarkandi. Það svolítið óþægilegt, sérstaklega fyrir okkur sem gætum haft mismunandi tímasetningar. Nákvæmlega, það væri gaman ef þeir lengdu tímana til að koma til móts við fleiri. Fyrir víst. Stundum að vinna seint á kvöldin eina skiptið sem ég get einbeitt mér án truflunar. Ég skil alveg, vonandi munu þeir íhuga að breyta tímum sínum í framtíðinni. Já, það myndi skipta miklu máli fyrir marga sérfræðinga sem treysta á þessa aðstöðu. Í millitíðinni gætum við þurft að finna aðra staði til að vinna utan tíma.
Þetta hljómar eins og góð áætlun. Við skulum halda hvert öðru uppfært ef við uppgötvum einhverja viðeigandi valkosti. Örugglega saman getum við flakkað þetta ástand og nýtt tíma okkar sem mest. Lexía 8, matvöruhlaup. Allt í lagi, og mig vantar smá jógúrt og mjólk fyrir uppskriftirnar mínar, svo við skulum gríka nokkur atriði úr Þetta hljómar eins og frábær áætlun. Ég gæti líka notað nokkur nauðsynleg atriði, svo það virkar fullkomlega. Ávíkjandi, það alltaf skemmtilega að vesla saman og við getum hjálpað hvert öðru að finna það sem við þurfum. Nákvæmlega. Auk þess það gott tækifæri til að deila nokkrum hugmyndum matreiðslu á meðan við erum við það. Já, ég elska að prófa nýjar uppskriftir, sérstaklega þegar ég hef einhvern til að deila þeim með. Sama hér. Við skulum gera lista áður en við höldum út til að tryggja að við gleymum ekki neinu mikilvægu. Frábær hugmynd, þannig munum við spara tíma og sjá til þess að við fáum allt sem við þurfum. Alveg. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvaða ljúffengar máltíðir við getum búið til með fersku hráefnunum okkar. Ég hvorki, þetta verður skemmtilegt eldunarævintýri þegar við höfum allt í höndunum. Lexía 9, að byrja sterkt. Ég held að það sé góð hugmynd að byrja þyngdarþjálfunina okkar með viðráðanlegum lóðum. Alveg. Hvaða þyngd ættum við að byrja með? Kannski væru 5 eða 10 pund til að byrja með tilvalið. Það hljómar sanngjarnt, byrjunarljós mun hjálpa okkur að einbeita okkur að formi okkar og tækni. Já, og það mikilvægt að forðast meiðsli, sérstaklega þegar við erum bara að komast í rútínu. Nákvæmlega, þegar við byggjum upp styrk og sjálfstraust getum við smám saman aukið lóðin sem við notum. Mér líkar þessi nálgun, hún gerir okkur kleift að komast áfram á eigin hraða en samt ögra okkur sjálfum. Auk þess mun hafa traustan grunn setja okkur upp fyrir langtíma velgengni í líkamsræktarferð okkar. Örugglega. Ég get ekki beðið eftir að sjá hversu miklu sterkari við munum verða með tímanum með þessari áætlun. Það verður spennandi að fylgjast með framförum okkar og fagna árangri okkar saman. Lexía 10, þróunarstyrkur. Yfirmargar kynslóðir myndu gagnleg einkenni ákveðna eiginleika þá verða æ algengari. Það heillandi. Það ótrúlegt hvernig þróunin virkar, mótar tegundir til að aðlagast umhverfi sínu. Nákvæmlega þeir eiginleikar sem auka lífin og æxlin hafa tilhneigingu til að berast niður í gegnum kynslóðir. Já, og það áhugavert að hugsa hvernig þetta ferli á ekki aðeins við dýr heldur einnig plöntur og jafnvel menn. Alveg hver kynslóð stuðlar að heildarseiglu og aðlögunarhæfni tegunda. Það eins og leið náttúrunnar til að tryggja að þeir sterkustu lifi af og dafna við breyttar aðstæður. Já, þetta hugtak hjálpar okkur að skilja líffræðilega fjölbreytni og mikilvægi þess að vernda ýmsar tegundir. Ég alveg sammála. Það lykilatriði að meta viðkvæmt jafnvægi vistkerfa sem styður líf á jörðinni. Að læra þróunina gefur okkur dýrmæta innsýn í okkar eigin stað í náttúruheiminum. Lexía 11, að vaxa upp. Foreldrar mínir segja að ég þurfi að fara snemma að sofa því ég með skólan daginn eftir. Það skiljanlegt. Þeir vilja að þú sért vel hvíldur og tilbúin til að læra á morgnana. Ég veit,
En stundum vildi ég að ég gæti verið upp í Arinsenna til að njóta meiri tíma með vinum. Ég fæ það alveg. Það er erfitt að bíða þegar þú ert spenntur fyrir því að alast upp og hafa meira frelsi. Já, ég get ekki beðið þangað til ég er að alast upp. Þá get tekið eigin ákvarðanir svefninn. Þetta er svo spennandi hugsun. Með aldrinum fylgir meiri ábyrgð og sjálfstæði. Nákvæmlega, en ég veit líka að með því sjálfstæði þarf ég að stjórna tíma mínum skynsamlega. Fyrir víst, að læra að halda jafnvægi á ábyrgð og gaman verður mikilvæg kunnátta þegar þú vaxa úr grasi. Ég hlakka til ferðalagsins sem framundan og allar upplifanir sem fylgja því. Lexía 12, alþjóðleg umönnun. Ánægðir viðskiptavinir eru mikilvægir, sérstaklega fyrir brjóstholssjúklinga sem leita eftir bestu umönnun mögulega. Alveg, það er áhugavert að geta þess að þessi sjúklingar koma ekki aðeins frá Kanada og Bandaríkjunum heldur einnig frá öðrum löndum. Já, þetta undirstrikar orðspor heilbrigðisþjónustunnar og gæði meðferðar sem í boði eru. Það virkilega gerir það. Sjúklingar eru oft tilbúnir til að ferðast miklar vegalengdir til að fá sérhæfða þjónustu. Og það talar mikið traust og sjálfstraust sem þeir leggja á læknateymi sína. Nákvæmlega. Áherslan á ánægju sjúklinga skiptir sköpum við að tryggja jákvæðan árangur og bata. Ég tel að opin samskipti og persónuleg mönnun stuðli verulega að þeirri ánægju. Örugglega. Það er nauðsynlegt fyrir heilbrigðisstarfsfólk að hlusta á þarfir og áhyggjur sjúklinga sinna. Ég fegin að sjá að mörg afstaða forgangsraðaðri nálgun byggja upp sterk tengsl við sjúklinga sína. Lexía 13, fegurð náttúrunnar. Gönguleiðir hér í kring bjóða upp hrífandi útsýni sem fullkomið fyrir náttúrunendur eins og þið. Ég gat ekki verið meira sammála. Það er eitthvað sannarlega töfrandi við að vera umkringdur fegurð náttúrunnar. Já, gönguferðir þær gönguleiðir veitir ekki aðeins töfrandi landslag heldur einnig hressandi flótta frá daglegu lífi. Nákvæmlega. Hvert skref á slóðinni líður eins og ævintýri sem bíður eftir að þróast. Og tækifæri til að koma auga á dýralíf á leiðinni gerir það enn meira spennandi. Alveg. Náttúran hefur leið til að koma þér á óvart með undrum sínum á hverjum stað. Ég held að við ættum að skipuleggja gönguferð fljótlega. Það væri frábær leið til að njóta útiverunar saman. Það hljómar fullkomlega. Ég get ekki beðið eftir að skoða þær gönguleiðir og drekka í sig allri fegurðinni í kringum okkur. Við skulum láta það gerast. Þetta verður frábært tækifæri til að tengjast náttúrunni og hvort öðru. Lexía 14, fjölskyldutengingar. Þú veist, mér finnst alltaf heillandi hvernig fjölskyldusamkomur leiða saman frængur, frændur, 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 frændur og jafnvel Alveg. ná. Hver einstaklingur bætir sínu einstaka bragði við blönduna og skapar svo lifandi andrúmsloft. Já, og þar áhugavert hvernig hver fjölsýnar hefðir sem gera þessar samkomur sérstaka. Örugglega. Ég elska að heyra sögurnar sem berast niður í gegnum kynslóðir. Þær tengja okkur raunverulega við rætur okkar. Rétt, og samskipti frænda geta verið svo skemmtileg, sérstaklega þegar þeir minnast ævintýra æsku. Nákvæmlega.
Það yndislegt að sjá hvernig þessi bertskubönd þróast þegar allir eldast og stofna fjölskyldur af eigin. Já, og það hjartaflýtt að sjá yngri kynslóðina mynda sín eigin tengsl. Halda áfram fjölskylduarfleiðinni. Ég alveg sammála. Fjölskyldan svo mikilvægur hluti af lífi okkar og þessi tengsl hjálpa til við að móta hver við erum. Við skulum passa að þykja vænt þær stundir og skapa nýjar minningar á næstu fjölskyldusamkomu okkar. Lexía 15. Ferðaætlanir. Við komum til júlí og því ættum við að byrja að skipuleggja ferðina í samræmi við það. Allt í lagi, ég mun gera bókunina fyrir þig til að tryggja að allt sé stillt fyrir komu okkar. Það hljómar fullkomlega, það alltaf léttir að hafa gistingu trygg fyrirfram. Örugglega, ég mun leita að stað sem þægilegur og hefur góða dóma til að gera dvöl okkar skemmtilega. Frábært, ég þakka þér að sjá það. Það mun leyfa okkur að því að njóta tíma okkar saman. Ekkert vandamál alls. Ég spenntur fyrir ferðinni og get ekki beðið eftir að skoða svæði með ykkur. Ég líka, það alltaf skemmtilegra að pötva nýja staði með einhverjum sem kann að meta ævintýri. Nákvæmlega. Við skulum gera þessa ferð eftirminnilega með fullt af starfsemi og reynslu til að deila. Alveg, ég hlakka til að skapa saman nýjar minningar á þessari ferð. Lexía 16. Nauðsynlegar pökkunaratriði. Frábært, við skulum ganga úr skugga að við eigum allar eigur okkar áður en við förum í ferðina okkar. Þetta klár hugmynd. Það auðvelt að gleyma einhverju mikilvægu þegar þú ert að flýta þér. Nákvæmlega, mér finnst alltaf gaman að gera gátlista til að tryggja að ekkert verði eftir. Þetta góð stefna. Ég mun byrja að safna hlutunum mínum og athuga þá þegar við förum. Fullkomið, ég mun gera það sama og við getum hjálpað hvert öðru að muna hvaða atriði á síðustu stundu. Já, teymisvinna gerir það auðveldara. Það alltaf skemmtilegra að búa sig undir ferð saman. Alveg, auk þess finnst það ánægjulegt að haka við hlutum og heldur okkur skipulögðu. Ég sammála. Við skulum líka sjá til þess að við höfum snarf og skemmtun fyrir ferðalagið. Frábær hugmynd, vel undirbúin ferð alltaf skemmtilegri, frá upphafi til enda. Lexía 17. Sögulegt ferðalag. Þessi bær síðasti stóri bærinn sem fólk myndi fara í gegnum á leið sinni á nýtrækta land lengra vestur. Það heillandi. Það hlýtur að hafa verið mikilvægur viðkomustaður landnámsmanna á þeim tíma. Já, ég get ímyndað mér að það hafi verið virkni þar sem fólk bjó sig undir ferðalagi framundan. Nákvæmlega. Það áhugavert að hugsa sögurnar og áskoranirnar sem þeir stóðu frammi fyrir á ferðalögum. Fyrir víst, hver ferðamaður átti líklega sína drauma og vonir að byrja að nýju í vestri. Og þessi bær hefði veitt þeim vistir og stuðning við ævintýri þeirra. Örugglega, það ótrúlegt hvernig bær sem þessi gegndu svo veigamiklu hlutverki við mótun söguna. Mig langar gjarnan að kanna meira fortíð þess og hvernig hún stuðlaði að uppbyggingu svæðisins. Ég líka, að læra ferðir þeirra sem komu á undan okkur auðgar skilning okkar á nútímanum. Lexía 18. Athygli að smáatriðum. Nú og ég tók
ekki eftir því áður. Svo ég giska að þú hafi rétt fyrir þér að borga Já, eftir tek til það er auðvelt að líta smáatriða. fram hjá hlutunum þegar þú ert einbeittur að stærri myndinni. Nákvæmlega ég mun skora ítarlega til að tryggja að við séum ekki að missa af neinu mikilvægu. Þetta er frábær áætlun. Stundum geta minnstu smáatriðin skipt miklu máli í niðurstöðunni. Alveg, ég mun athuga ferðaáætlun okkar tvívegis og ganga úr skugga að allar áætlanir okkar séu til staðar. Fullkomið. Það er alltaf betra að vera tilbúin en að komast að því að eitthvað sé óvart á síðustu stundu. Þú hefur rétt fyrir þér, við skulum gefa okkur tíma til að fara í gegnum allt vandlega. Ég er sammála. Smá auka átak núna mun tryggja sléttari upplifun síðar. Örugglega ég þakka hjálp þína við að halda öllu skipulögðu og gangi vel. Lexía 19, hagkvæm val. Það er í raun frábær samningur og það besta er hagkvæmni, ekki satt? Alveg. Að finna eitthvað sem passar innan fjárhagsáætlunarinnar á meðan þú ert ennþá hágæða er svo sigur. Já, það auðveldar fleirum að njóta ávinningana án þess að brjóta bankann. Nákvæmlega. Góður verðpunktur getur raunverulega opnað tækifæri fyrir alla, sérstaklega þegar kemur að reynslu. Ég gat ekki verið meira sammála, það er hressandi að sjá valkosti sem eru aðgengilegi breiðari áhorfendum. Auk þess, þegar eitthvað er á viðráðanlegu verði, gerir það ráð fyrir meiri sveigjanleika í að skipuleggja og njóta lífsins. Örugglega það hvetur fólk til að prófa nýja hluti án þess að streita af útgjöldum. Ég elska það. Það lætur allt líða meira afslappað og skemmtilegt, vitandi að þú ert ekki að eyða of mikið. Alveg, við skulum ganga úr skugga að halda áfram, leita að frábærum tilboðum eins og þessum í framtíðinni. Lexía 20, háttur skiptir máli. Svo virðist samtíma lífið hvetji til slæmra mannasiða sem er alveg áhyggjuefni. Ég er alveg sammála. Það líður eins og siðir séu ekki lengur kenndir við ungt fólk eins og það var áður. Já, og það getur leitt til misskilnings og skorts á virðingu í félagslegum samskiptum. Nákvæmlega. Kennsluháttur er nauðsynlegur til að hjálpa einstaklingum að sigla félagslegum aðstæðum með þokkalegum hætti. Alveg, góðir siðir hlúa að jákvæðum samböndum og gagnkvæmri virðingu meðal fólks. Ég held að það sé lykilatriði fyrir skóla og fjölskyldur að leggja áherslu á mikilvægi mannasiða í dag. Örugglega, að innræta þessi gildi snemma getur haft varanleg áhrif á komandi kynslóðir. Ég vona að við getum fundið leiðir til að hvetja til betri mannasiða og tillitssemi í okkar daglega lífi. Ég líka, það er lítil breyting sem getur skipt miklu máli í samfélögum okkar. Lexía 21, ferðavandræði. Flugfélaginu tókst að finna það að lokum. Það hljómar eins og alveg pröfugerð. Já, þetta var í raun streituvaldandi ástand. Hvernig tókst þeim að finna týndan farangur þinn? Þeir þurftu að rekja það í gegnum ýmis tengsl en mér létti þegar þeir hringdu loks í mig. Þetta hlýtur að hafa verið svona léttir. Ég get ímyndað mér hversu kvíðinn þú varst að bíða eftir uppfærslum. Alveg, að missa farangur getur raunverulega sett dempara á ferðalögum þínum, sérstaklega þegar þú þarft hlutina þína.
Ég get tengst því. Það alltaf áskorun þegar þú ert á nýjum stað án eigna þinna. Já, en ég var þakklátur fyrir þjónustu við viðskiptavini þeirra. Þeir héldu mér í prístum í gegnum ferlið. Það frábært að heyra. Góð samskipti geta virkilega hjálpað til við að draga úr streitu slíkra aðstæðna. Örugglega það gerði upplifunina aðeins viðráðanlegri, vitandi að þeir voru ofan á það. Lexía 22 skapandi lausnir. Það fyndið hvernig leiðinlegt verkefni að mála girðingu getur breyst í skemmtilega starfsemi. Já, ég heyrði að honum tókst að sannfæra nokkra aðra stráka að hjálpa honum með því að láta eins og að mála girðinguna væri spennandi áskoru. Nákvæmlega, það sniðugt hvernig hann breyti hversdagslegu verkefni í eitthvað skemmtilegt fyrir alla sem tóku þátt. Ég elska þessa nálgun. Það sýnir hvernig sköpunargáfan getur gert jafnvel sljófustu verkefnin virðast aðlaðandi. Alveg stundum þarf bara smá ímyndunarafl til að breyta sjónarhorni. Fyrir víst, og að vinna saman gerði það að verkum að verkefnið gekk mun hraðar og skemmtilegra. Já, teymisvinna getur raunverulega breytt hvaða verkefni sem í skemmtilega upplifun. Ég held að það sé frábær lexía í að finna gleði í hversdagslegum húsverkum og gera sem mest út úr þeim. Örugglega, við skulum muna að halda þessum anda lifandi í okkar eigin verkefni. Lærdómur 23 að skilja minnihlutann. Ég kannast við að þegar þingmenn frambekjanna þriggja sammála þá ég í minnihluta og það getur verið nokkuð krefjandi. Það hlýtur að vera erfitt að standa við skoðanir þínar þegar meirihlutinn sér hlutina öðruvísi. Nákvæmlega, næsta starf mitt því að tryggja að sjónarhorn mitt heyrist. Jafnvel þótt það líði eins og ég sé að berjast upp á móti bardaga. Þetta hugrakkur nálgun. Það mikilvægt að lýsa öðrum sjónarmiðum fyrir vel umtalsverða umræðu. Já, ég tel að fjölbreytileiki hugsunar leiði til betri ákvarðanatöku til lengri tíma litið. Alveg, jafnvel þótt það sé óþægilegt á stundum getur skora á samstöðunni spara dýrmæt samtöl. Ég alveg sammála, markmið mitt að kynna rök mín skýrt og styðja þau með traustum sönnunargögnum. Þetta frábær stefna. Að vera vel undirbúin getur hjálpað þér að standa jörð og vinna sér inn virðingu. Ég vona bara að jafnvel í minnihlutanum geti framlög mín leitt til þýðingarmikilla breytinga. Lexía 24 fjársjóðir flugvallar. Vá, skoðaðu alla þessa minjagripi í gjafavöruversluninni á flugvellinum. Þeir sýna virkilega Ég veit staðbundna ekki satt. menningu. Það alltaf spennandi að finna einstaka hluti sem minna þig á ferðalög þín. Nákvæmlega ég freistast til að kaupa eitthvað sérstakt til að minnast þessara ferða. Ég líka. Það eitthvað við að koma með stykki af stað aftur heim sem lætur minningarnar endast lengur. Já, auk þess geta minjagripir gert frábærar gjafir fyrir fjölskyldu og vini sem kunna að meta smekk af ævintýrum þínum. Alveg. Ég elska að finna eitthvað sem segir sögu hvar ég hef verið. Svo satt, við skulum gefa okkur tíma til að skora og sjá hvað grípur auga okkar. Frábær hugmynd. Hver veit, við gætum fundið eitthvað sannarlega sérstakt sem við getum ekki staðist. Ég hlakka til að uppgötva hið fullkomna minnismerki frá ferðalagi okkar.
Lexía 25, Stríi náttúrunnar. Hann sá og málaði preyri eld, fangalifandi liti og styrkleiki vettvangsins. Það hljómar hrífandi. Það hlýtur að hafa verið alveg sjón að verða vitni að svona náttúrufyrirbæri. Alveg það hvernig logarnir dansa yfir landslagið bæði falleg og hræðileg. Ég get bara ímyndað mér, og til að mála svona stund krefst mikils auga fyrir smáatriðum og djúpt þakklæti fyrir náttúruna. Já, hann skaut grizzlybjörn í návígi, sem hlýtur að hafa verið spennandi en þó hættuleg upplifun. Vá, það ótrúlegt. Þvílík saga að segja, fanga bæði fegurð og hráan kraft dýralífsins. Nákvæmlega, það heillandi hvernig listamenn geta þýtt þessar ákafustundir í myndlist. Ég sammála. Það öflug áminning tengsl listar og náttúru og sýnir undir heimsins. Við skulum passa að meta þær stundir í okkar eigin ævintýrum og kannski fanga þær á okkar eigin hátt. Lexía 26, leiðtogarinn sín. Vandamálaleysin og leiðtogafærni nauðsynleg hvaða hlutverki sem en hver stærsti veikleiki þinn? Það erfið spurning. Ég held að stærsti veikleiki minn sé stundum að ofhugsa ákvarðanir. Ég get tengst við, það auðvelt að lenda í smáatriðum og missa sjónar á stærri myndinni. Nákvæmlega. Þó að ég leitast við vandvirkni getur það hægt á getu minni til að bregðast við með afgerandi hætti. Það skynsamlegt að viðurkenna að veiki fyrsta skrefið í átt að umbótum. Já, ég að vinna í því að treysta eðliskvötum mínu meira og leita inntaks frá öðrum til að flýta fyrir ferlinu. Ég held að þetta sé frábær nálgun. Samvinna getur raunverulega aukið ákvarðanatöku og dregið úr híkum. Alveg. Ég að læra að halda jafnvægi á vandvirkni með aðgerðum sem skiptir sköpum fyrir árangursríka forystu. Það hljómar eins og þú sért á réttri leið. Vöxtur stafar af því að viðurkenna og takast á við veika okkar. Lexía 27, slétt ferðalög. Nei, þetta var fljótlegt og vandalaust. Ég var skemmtilega hissa á því hversu vel allt gekk. Það frábært að heyra. Komust töskurnar þínar á réttum tíma eða áttu í einhverjum vandræðum? Sem betur fer komu töskurnar mínar rétt þegar ég gerði það, sem gerði alla reynsluna enn betri. Það léttir. Það alltaf streituvaldandi þegar þú þarft að bíða eftir farangrinum þínum eftir langt flug. Alveg ég hef átt minn hlut af ferðamartraðum, þannig að þetta var kærkomin breyting. Ég get ímyndað mér. Það gaman þegar allt fellur á sinn stað og þú getur einbeitt þér að því að njóta ferðarinnar. Já, ég hlakka til að skora án þess að truflun áhyggjur af eigum mínum. Það hljómar dásamlega. Hér að slétta byrjun á ævintýrinu okkar og margar fleiri jákvæðar upplifanir framundan. Skál við það, við skulum nýta þetta ferðalag sem mest saman. Lexía 28, staðbundnir leiðsögumenn. Ég bókaði nýlega leiðsögumann á staðnum í gegnum netvettvang sem tengir ferðamenn við fróða heimamenn. Ég hlakka virkilega til þess. Það hljómar eins og frábær leið til að auka ferðaupplifunina þína. Að hafa leiðsögumann á staðnum getur veitt einstaka innsýn og falin gimsteinar.
Nákvæmlega þau geta sýnt mér staði sem venjulega ekki að finna í ferðahandbókum sem getur gert ferðina munetta. Já, og það er frábært að hafa einhvert sem þekkir menningu og sögu svæðisins til að hjálpa til við að sigla í gegnum staðbundna siði. Alveg ég spennt að spyrja spurninga og læra meira staðbundnar hefðir og venjur sem móta áfangastaðinn. Það er eins og að eiga vin á nýjum stað, sem getur gert það að verkum að það líður minna ókveikjandi og meira velkomin. Ég alveg sammála ég get ekki beðið eftir að sökka mér niður í menninguna og skapa varanlegar minningar í þessari ferð. Það er andinn. Við skulum gera sem mest úr ævintýrum okkar og ég vona að þú hafir ótrúlegan tíma með leiðsögumanni þínum. Þakka þér fyrir. Ég mun deila öllum spennandi sögum og reynslu með ykkur þegar ég kem aftur. Ég get ekki beðið eftir að segja ykkur allt frá því. Lærdómur 29 að vera í sambandi. Í símanum mínum get ég auðveldlega átt samskipti við vini og fjölskyldu, sem svo blessun þegar við erum í sundu. Snjall hreyfing. Að vera tengdur stafrænt hefur gert það svo miklu auðveldara að viðhalda samböndum, sama fjarlægð. Nákvæmlega gerir okkur kleift að deila augnablikum, uppfærslum og jafnvel bara frjálslegu spjall sem halda okkur nálægt, jafnvel þegar við erum langt í burtu. Já, og ég þakka hversu hratt við getum náð til stuðnings eða bara til að innrita hvert annað. Ég alveg sammála, það traustvekjandi að vita að við getum alltaf tekið upp símann og tala við einhvern sem okkur þykir vænt um. Örugglega. Mér finnst eins og tæknin hafi umbreytt því hvernig við samskiptum og viðhöldum vináttu okkar. Það hefur virkilega. Við skulum ganga úr skugga að nýta þau tæki tengsl okkar og skrá sig reglulega inn. Alveg. Hér til að gera sem mest úr stafrænu öld okkar og halda ástvinum okkar nálægt, sama hvar við erum. Já, saman getum við tryggt að fjarlægð hindri aldrei vináttu okkar og fjölskyldings. Lexía 30, samanburður á svæðum. Svæðið sem við erum að ræða alveg heillandi. Það áhugavert að hafa í huga að eitt svæði stærra að flatarmáli á 59.600 ferkílómetra. Það er ótrúlegt hvernig stærð getur haft áhrif á menningu, efnahag og umhverfi svæðis. Já, stærra svæði þýðir oft fjölbreyttari vistkerfi og íbúafjöldi sem getur leitt til einstakra áskorana og tækifæra. Örugglega. Hin misjöfn landafræði getur haft áhrif á allt frá landbúnaði til ferðaþjónustu og móta sjálfsmynd svæðisins. Ég tel að skilningur á þessum mun geti veitt dýrmæta innsýn í hvernig svæði þróast með tímanum. Já, og það er áminning hversu samtengdur heimur okkar er. Breytingar á einu sviði geta haft gáráhrif annars staðar. Ég spennt að læra meira þessi svæði og hvernig einstök einkenni þeirra stuðla að víðtækari myndinni. Sama hér. Við skulum halda áfram að kanna og ræða þessi heillandi efni þegar við lærum meira heiminn okkar. Alveg hér til að öðlast dýpri skilning á þeim fjölbreyttu stöðum sem við búum við. Lexía 31, hagkvæmir bílar. Það merkilegt hvernig nútímabílinn gjörbreytti samgöngum. Honum tókst að búa til farartæki sem allir gátu notað og leyft sér og gert ferðalög aðgengileg öllum íbúum. Það mjög satt. Þessi nýbreytni opnaði svo mörg tækifæri fyrir einstaklinga og fjölskyldur og gerði þeim kleift að kanna og tengjast fjarlægum stöðum.
Nákvæmlega áhrif hagkvæmra bifreiða hafa mótað samfélag okkar vegu og auðveldar fólki að stunda störf og viðhalda félagslegum tengslum. Já, og það er heillandi hvernig þetta aðgengi hefur haft áhrif á borgarskipulag og leitt til uppbyggingar úthverfa og þjóðvega sem tengja borgir. Ég alveg sammála þróun bíla hefur í grundvallaratriðum breytt gangverki þess hvernig við lifum, vinnum og samskiptum hvert við annað. Alveg. Ég er forvitin að sjá hvernig framtíðarnýjungar í samgöngum munu halda áfram að takast á við umhverfisáhyggjur en viðhalda aðgengi fyrir alla. Já, að taka til rafknúinna ökutækja og sjálfbæra starfshátta verður nauðsynlegt til að skapa græna framtíð en tryggja að allir geti ferðast. Ég er spennt að sjá hvert þetta ferðalag tekur okkur. Möguleikarnir framundan eru sannarlega spennandi. Hér er til framtíðar uppfyll af nýstárlegum samgöngulausnum sem gagnast bæði fólki og jörðinni. Lexía 32 skilvirkar samgöngur. Við getum tekið lest til áfangastaðar okkar. Það er nokkuð þægilegt og tekur 2 klukkustundir, sem gerir það skilvirkt var. Það hljómar fullkomlega. Ég elska lestaferðalög. Það gerir okkur kleift að slaka á og njóta landslagsins á leiðinni án streituaksturs. Nákvæmlega auk þess er það umhverfisvænt og veitir oft þægilegt rými til að hreyfa sig meðan á ferðinni stendur. Já, og tækifæri til að hitta nýtt fólk í lestinni getur gert ferðina enn skemmtilegri, eins og þú veist aldrei hver þú gætir lent í. Ég er sammála, það er alltaf heillandi að heyra sögur frá samferðamönnum og deila reynslu sem getur aukað ferðalag okkar. Örugglega. Og þegar við komum verðum við hressir og tilbúnir til að skoða án þess að þræta við að sigla umferð. Nákvæmlega, ég hlakka til að sjá markið og skapa yndislegar minningar í ferðinni okkar. Já, við skulum passa upp á að pakka smá snakk fyrir ferðalagið og njóta hverrar stundar saman. Ég get ekki beðið, hér er komið að komandi ævintýri okkar og öllum þeim sem bíða okkar. Lexía 33 menningarkönnun. Friðsælumiðstöðin sem ég heimsótti voru algerlega dáleiðandi. Æðruleysi og fegurð umhverfis gerði það að óleymanlegri upplifun. Það hljómar ótrúlega. Ég get aðeins ímynda mér hversu róandi það hlýtur að vera að eyða tíma í svona friðsælum rýmum uppfullum af ríkri sögu og andlegu lífi. Já, þetta var sannarlega staður til umhugsunar og tengingar sem gerði mér kleift að meta listmennsku, andverkið sem fór í að byggja þessi mannvirki. Ég elska það. Að heimsækja staði eins og þessi getur veitt dýpri skilning á mismunandi menningarheimum og gildum þeirra. Alveg, hvert musteri hafði sinn einstaka arkitektúr og sögu sem bætti við reynsluna af því að kanna þau. Það er ótrúlegt hversu mikið við getum lært af þessum menningarkennileitum. Þau halda sögur sem tengja okkur við fortíðina. Ég held að það sé mikilvægt að sökkva okkur niður í þessa reynslu til að hlúa að auknu þakklæti fyrir fjölbreytileika í okkar heimi. Já, við skulum gera það að benda á að heimsækja fleiri menningarstaði saman. Það er yndisleg leið til að víkka sjóndeildarhring okkar. Ég er spenntur fyrir því. Ég er til mörg fleiri ævintýri uppfull af könnun og þakklæti á fegurðinni kringum okkur. Lexía 34 sögulegt samhengi. Bandaríkjastjórn rifjaði upp yfirmann sinn á mikilvægu augnabliki í sögunni.
Þessi ákvörðun hafði veruleg áhrif á starfsemi breskra og kanadískra hermanna. Já, það er lykilatriði. Það er áhugavert að sjá hvernig leiðtogabreytingar geta haft áhrif á gang atburða á tímum átaka. Alveg skiptingin á stjórn hefur oft ekki aðeins áhrif á hernaðarstefnu, heldur einnig traust hermanna á vettvangi. Það er heillandi hvernig gangverki valdsins getur mótað niðurstöður sögulegra atburða og haft áhrif á framtíð þjóða. Ég tel að skilningur á þessum augnablikum í sögunni geti veitt dýrmætan lærdóm fyrir forystu samtímans og ákvarðanatöku. Já, og það er mikilvægt að greina hvernig þessar ákvarðanir óma núverandi pólitískum aðstæðum og þeim lærdómi sem af þeim er lærður. Ég fús til að kanna meira þetta efni og að fjúpa hvernig fortíðaratburðir halda áfram að hafa áhrif á heiminn okkar í dag. Ég líka. Við skulum halda áfram að ræða þessi sögulegu samhengi og mikilvægi þeirra í lífi okkar og samfélagi. Hér til að dýpka skilningar á sögunni og áhrifum hennar á nútíð okkar og framtíð. Lexía 35, veitingarmöguleikar. Ég forvitin hvar við getum gripið að borða eftir fundin okkar. Ég farin að líða nokkuð svangur. Jæja, það eru nokkrir veitingastaðir á svæðinu sem þjóna ýmsum matagerðum, þannig að við höfum nógu af valkostum. Það hljómar efnilegt. Ég elska að skora nýja staði til að borða, sérstaklega þegar það er tækifæri til að prófa eitthvað öðruvísi. Ég líka. Ég hef heyrt að ítalski veitingastaðurinn niðri götunni sé með eitthvert besta pasta í bænum. Ó, ég gæti örugglega farið í góða skál af pasta núna. Það hljómar traustvekjandi. Og ef við erum í skapi fyrir eitthvað léttara, þá er líka frábær sushi staður í nágrenninu sem ég hef verið að vilja prófa. Sushi hljómar frábærlega, það væri hressandi breyting og ég elska hversu fallega hún er sett fram. Nákvæmlega. Auk þess er alltaf gaman að deila mismunandi réttum og sýni svolítið af öllu. Við skulum ákveða stað fljótlega, svo við getum notið góðrar máltíðar án þess að líða rætt á eftir. Lexía 36, fjársjóðsleit. Við skulum halda áfram að leita. Hver veit hvaða falin gems við gætum fundið meðan á verslunarmyndýri okkar Ég er stendur. alveg sammála. Unaðurinn við að uppgötva eitthvað óvænt gerir það því meira spennandi. Og þess hef ég alltaf trúað því að bestu fjársjóðinni sé oft ykkur í burtu á þeim stöðum sem koma mest á óvart. Nákvæmlega. Og söluhlutinn nær aldrei að skila áhugaverðum niðurstöðum ef þú ert tilbúin að grafa aðeins. Það er satt, stundum eru bestu tilboðin þó sem krefja smá auka fyrirhöfn til að afhjúpa. Og ég elska tilfinninguna fyrir afreksskap sem fylgir því að finna frábært samkomulag eftir ítarlega leit. Já, það líður eins og sigur. Sérstaklega þegar þú getur deilt því með einhverjum sem kann að meta ferðina. Við skulum hafa augun opin og njóta ferlisins. Þegar öllu er á botninn hvort snýst þetta ekki bara það sem við kaupum heldur minningarnar sem við búum til. Alveg þetta ævintýri snýst að skemmta sér saman á meðan þú skoðar valkosti okkar. Lexía 37, hótelmál. Afsakið mig, en það virðist vera vandamál með sjónvarpið í herberginu mínu. Það er alls ekki að virka. Það hlýtur að vera ókveikjandi, sérstaklega eftir langan ferðadag. Hefur þú prófað að athuga tengingarnar? Ég gerði það, en ekkert virðist hjálpa. Það er algjörlega óviðbragðanlegt.
Mér skilst, stundum getur tæknin verið furðu skapmikil á verstu tímum. Nákvæmlega, ég hlakkaði mjög mikið til að vinda ofan af með góðri sýningu fyrir svefnin. Vonandi getur starfsfólkið aðstoðað þig fljótt. Það er mikilvægt að líða vel í eigninni þinni. Já, að hafa vinnandi sjónvarp er fín leið til að slaka á, sérstaklega þegar þú ert að heiman. Ég er sammála. Við skulum sjá hvort þeir geti boðið upp á lausn svo þú getur notið kvöldsins þíns. Takk fyrir stuðninginn, ég þakka það. Mig langar bara að gera sem mest úr dvöl minni hér. Lexía 38, breyting á sjónarhornum. Fyrir vikið voru margar konur viðurkenndar að stunda kynlíf fyrir hjúskap en áður var raunin. Það er áhugavert atriði. Samfélagsleg viðhorf hafa vissulega þróast í gegnum tíðina. Já, og það endurspeglar oft víðtækari breytingar á því kyns og skilinda. Það er heillandi að sjá hvernig menningarlegar breytingar geta haft áhrif á persónulegt val á verulegan hátt. Reyndar og þessar breytingar skapa oft tækifæri til opinnar nánd og samþykki. Það er svo satt. Það er mikilvægt að fólk finni fyrir valdi til að taka ákvarðanir sem eru réttar fyrir það. Alveg opin samræða getur hjálpað til við að lýsa þessum efnum og draga úr fordómi. Og það hvetur einstaklinga til að vera heiðarlegri við sjálfa sig og félaga sína. Nákvæmlega skilningur á þessum gangverki getur leitt til heilbrigðari sambanda og gagnkvæmrar virðingar. Lexía 39, markmið. Það er nauðsynlegt að taka skref til að ná markmiðum þínum og ég held að það hafi verið frábær ákvörðun fyrir mig Það er að taka frábært val. þátt í Líkamleg líkamsræktarstöð. hæfni gegnir oft gríðarlegu hlutverki í almennri líðan og sjálfstrausti. Örugglega hef ég tekið eftir því að regluleg hreyfing hefur skipt jákvæðri mun á skapi mínu og kostiki. Það er hvetjandi að sjá þig skuldbinda þig til þessarar ferðar. Að hafa einkaþjálfara verður að vera mikill hvatamaður líka. Já, það hjálpar virkilega að láta einhvern leiðbeina þér, halda þér ábyrgð á leiðinni. Og þeir geta sést niður líkamsþjálfun að sérstökum þörfum þínum, sem gerir það að verkum að ná þeim markmiðum viðráðanlegri. Nákvæmlega, auk þess er það yndisleið til að læra nýja tækni og vera þátttakandi með líkamsræktvenja þína. Ég dáist að vígslu þinni. Það þarf hugrekki til að gera slíkar lífstílsbreytingar og standa við þær. Þakka þér fyrir. Ég trúi því að með starffestu og stuðningi geti hver sem náð markmiðum sínum. Lexía 40, fjármögnunaráskoranir. Vegna fjárskorts töldu margir að þetta væri skömm miðað við jákvæðu skilaboð sem áætlunin gaf samfélaginu. Það er disheartening að sjá verðmætar frumkvæði berjast fyrir auðlindum, sérstaklega þegar þau hafa svo þýðingarmikil áhrif. Já, og það líður oft eins og hagstæðustu forritin eru fyrst til að skera niður, þrátt fyrir mikilvægi þeirra. Nákvæmlega, og það fær þig til að velta fyrir sér hversu mörg líf mætti bæta með aðeins meiri stuðningi. Rétt málsvörn og vitund skipta sköpum í þessum aðstæðum. Fólk þarf að viðurkenna gildi áætlunarinnar. Ég er sammála og að deila árangurssögum getur hjálpað til við að varpa ljósi á þær jákvæðu breytingar sem koma frá slíkum verkefnum.
Þetta hljómar eins og áætlun. Saman getum við skipt sköpum og hjálpað til við að tryggja að þessi forrit dafna. Algjörlega skiptir hver hluti af fyrirhöfn og hvar nauðsynlegt að standa undir því sem við trúum á. Lexía 41 Árangursrík forysta. Önnur stefna að fela verkefni út frá styrkleika hvers liðsmanns sem getur aukið framleiðni verulega. Þetta glæsileg nálgun. Þegar allir spila eftir styrkleika sínum starfar liðið á skilvirkari hátt. Einmitt, og þar eykur líka starfsanda þegar einstaklingar finna fyrir valdinu til að leggja sitt af mörkum á sviðum þar sem þeir skara fram. Auk þess stuðlar það að tilfinningu fyrir eignarhaldi og ábyrgð sem skiptir sköpum fyrir gangverki liðsins. Já, þegar fólki treyst með ábyrgð sem samræmast færni þeirra, hefur það tilhneigingu til að leggja meiri metnað í starfi sínu. Og það gerir ráð fyrir nýstarlegri hugmyndum að yfirborðinu, þar sem fjölbreytt færni færir ólík sjónarmið að borðinu. Alveg samvinna verður óaðfinnanleg þegar allir eru í takt við hlutverk sín og ábyrgð. Við skulum hvetja svona umhverfi í teyminu okkar. Það nauðsynlegt til að ná sameiginlegum markmiðum okkar. Ég gæti ekki verið meira sammála. Saman getum við skapa menningu stuðnings og ágæti. Lexía 42 Val á prentara. Hefur þú tekið eftir því að blekksprautuprentarar venjulega ódýrari en leysihliðstæðar þeirra en þeir koma með nokkrum viðskiptum? Já, það alveg áhugavert hvernig upphafsverðið getur verið aðlaðandi, en samt getur langtímakostnaðurinn bætt sig verulega. Nákvæmlega, á meðan blekksprautuprentarar gætu sparað þér peninga fyrir fram, getur kostnaður við skipti blekk verið nokkuð hár með tímanum. Og ég hef heyrt að blekksprautuprentarar séu almennt hægari, sérstaklega þegar kemur að því að prenta stór skjöl. Það satt, ef þú þarft að prenta mikið fljótt gæti leysiprentari verið skilvirkari kostur þrátt fyrir hærri upphafskostnað. Auk þess framleiða leysiprentarar oft skarpari texta og henta betur fyrir prentverkefni með miklu magni. Rétt, það snýst allt að finna jafnvægi milli þess sem þú þarft og hvað passar fjárhagsáætlun þína til lengri tíma litið. Hefur þú hugsað hvað þú munt fyrst og fremst nota prentarann þinn til? Það getur hjálpað til við að ákvarða besta kostinn. Ég held að ég muni aðallega nota það fyrir skjöl og stökumyndir, svo kannski myndi blekksprauta samt virka fyrir mig. Lexía 43 Söluuppfærsla. Hvað með sölu? Hafa verið gerðar einhverjar úrbætur að undanförnu sem við ættum að vera meðvituð? Já, við sáum lítilsháttar aukningu í sölutölum okkar í síðasta mánuði, sem örugglega jákvætt merki fyrir liðið okkar. Það frábært að heyra. Það virðist eins og nýlegar markaðsaðferðir okkar gætu verið að byrja að borga sig. Nákvæmlega. Að innleiða þessar markvissu herferðir hefur virkilega hjálpað okkur að ná til breiðari markhóps. Ég held að það sé líka mikilvægt að greina hvaða vörur að standa sig vel, svo við getum einbeitt viðleitni okkar á Algerlega rífarikan getur hátt. skilningur á styrkleika okkar hjálpað okkur að taka upplýstar ákvarðanir áfram. Við skulum halda áfram að fylgjast með þróuninni og aðlaga aðferðir okkar eftir þörfum til að viðhalda þessum skriðþunga. Örugglega. Samræmt mat mun tryggja að við höldum okkur á réttri leið til að ná markmiðum okkar. Ég spenntur að sjá hvernig við getum byggt á þessum árangri á næstu mánuðum. Lexía 44 Listasafnsheimsókn. Ég hef verið að hugsa að heimsækja listasafnið á staðnum,
Mig langar virkilega að kíkja á það helgina. Ó, ég elska myndlist. Ætli ég sé að ganga til liðs við þig. Ég hef heyrt að sýningarnar eru mjög áhrifamiklar á þessu tímabili. Auðvitað, ég held að það væri dásamleg upplifun að kanna listina saman og deila hugsunum okkar. Örugglega. Það er eitthvað sérstakt við að ræða list meðan hún er umkringt henni. Það neistar sköpunargáfu. Auk þess er ég forvitin að sjá hvort þeir hafi einhverjar nýjar uppsetningar eða sérstaka viðburði að gerast Það væri meðan frábært. við erum þarna. Það er alltaf spennandi að uppgötva nýja listamenn og stíla sem veita okkur innblástur. Við skulum gera áætlun hvenær á að fara. Ég get ekki beðið eftir að sökkva mér niður í fegurð listaverkanna. Hvernig væri að fá hádegismat fyrirfram? Það mun gefa okkur smá tíma til að spjalla það sem við hlökkum til að sjá. Hljómar fullkomið, góð máltíð og myndlist gera dásamleganda. Lexía 45, nýjar tengingar. Það er flott, svo hvað með þig, hvaðan ertu frá? Ég er frá New York upphaflega. Það er svo lífleg borg með endalausum tækifærum. New York, mig hefur alltaf langar að heimsækja. Orkan þar virðist óviðjafnanleg. Það er í raun. Það er alltaf eitthvað að gerast, hvort sem það er list, tónlist eða matarhátíðir. Hvað gerir þú til að lífa? Ég vinn við markaðssetningu, með áherslu á aðferðir á samfélagsmiðlum fyrir ýmsa viðskiptavini. Það hljómar spennandi, samfélagsmiðlar eru svo kraftmikið svið núna, alltaf að breytast og þróast. Já, það heldur mér á tánum og ég nýt þess að finna skapandi leiðir til að taka þátt áhorfenda. Það hlýtur að vera gefandi að sjá herferðir þínar lifna við og þrunga fólki. Lexía 46, endurskoða skilmála. Góðan daginn, ég vona að þú hafðir tíma til að fara yfir fyrirhugaða skilmála og skilyrði sem við ræddum. Góðan daginn. Já, ég fór rækilega í gegnum þær og ég hef nokkrar spurningar sem mig langar að skýra. Það er alveg skiljanlegt. Það er mikilvægt að tryggja að allt sé á hreinu áður en haldið er áfram. Ég þakka hreinskilni þína. Ég vil ganga úr skugga að við séum á sömu síðu væntingar. Auðvitað, við skulum fara yfir allar áhyggjur sem þú hefur og ég mun gera mitt besta til að taka á þeim. Eitt atriði sem ég tók eftir var tímamörkin. Ég vil staðfesta að þeir séu raunhæfir fyrir getu liðsins okkar. Ég get gefið frekari upplýsingar tímalínu okkar og hvernig við ætlum að stjórna vinnuálaginu á áhrifaríkan hátt. Það væri gagnlegt. Ég trúi því að með skýrum samskiptum getum við siglt allar hugsanlegar áskoranir. Alveg, við skulum ganga frá þessum smáatriðum svo við getum haldið áfram við. Lexía 47, róðra áhorfendur. Það er heillandi hvernig áhorfendur vega reglulega á singli skóling, líkt og þeir gera á kappreiðum í dag. Já, spennan í hlaupunum dregur í mannfjölda og veðmálaþátturinn bætir við aukalag af unað. Nákvæmlega, að horfa á íþróttamennina keppa en eiga einnig hlut í útkomunni gerir það meira grípandi. Ég velti því fyrir mér hvernig þessi hefð byrjaði og hvað gerir róðra svona vinsæla íþrótt fyrir veðmál. Það gæti verið vegna þeirrar kunnáttu og stefnu sem er að ræða sem heldur áhorfendum á brún sæta sinna.
Og kamaraderi meðal rótera bætir við andrúmsloftið og skapar tilfinningu fyrir samfélagi meðan á viðburðunum stendur. Örugglega það ótrúlegt hvernig íþróttir geta leitt fólk saman og skapa varanlegar minningar. Við skulum ætla að mæta í keppni einhver tíman, að upplifa það í beinni væri spennandi. Ég allurinn orka hópsins og styrkleiki keppninnar væri ógleymanleg. Lexía 48 tölvunotkun. Fyrir marga einkatölvan aðallega notuð til að framkvæma útreikninga til ritvinnsluverkefna. Já, það áhugavert hversu nauðsynlegar tölvur eru orðnar bæði til persónulegra og faglegra nota í okkar daglega lífi. Nákvæmlega þeir hafa gjörbreytt því, hvernig við meðhöndlum gögn og miðlum á áhrifaríkan hátt. Og þægindin við að geta búið til skjöl og töflureikna heima ómetanleg. Það ótrúlegt hvernig tæknin hefur gert verkefni sem áður tóku klukkustundir fljótari og skilvirkari. Örugglega, auk þess hefur getan til að nálgast upplýsingar, hvar sem breytt því hvernig við lærum og vinnum. Ég held að það sé mikilvægt að halda áfram að laga sig að nýjum hugbúnaði og tækjum til að vera undan á þessari stafrænuöld. Símenntun lykilatriði, sérstaklega þegar tæknin heldur áfram að þróast. Við skulum halda áfram að kanna ný forrit og forrit sem geta aukið framleiðni okkar. Lexía 49 helgarinnkaup. Ég ætla að versla helgina. Ég mun líklega heimsækja stórverslun til að sjá hvað þeir hafa í boði. Þetta hljómar eins og góð áætlun. Stórverslanir hafa venjulega mikið úrval af hlutum til að velja úr. Nákvæmlega það þægilegt að finna allt frá fatnaði til heimilisvara allt á einum stað. Auk þess oft tækifæri til að ná góðri sölu, sérstaklega helgina. Já, og ég elska unaðinn af því að veiða fyrir samkomulag meðan ég vafra í gegnum mismunandi deildir. Það alltaf ánægjulegt að finna eitthvað sérstakt á frábæru verði. Það gerir verslunarupplifunina skemmtilegri. Ég sammála, ertu með eitthvað sérstakt í huga sem þú að leita að kaupa? Ég ætla að vonast til að finna nýjan útbúning fyrir komandi viðburð. Það væri gaman að endurnýja fataskápinn minn. Það frábær hugmynd. Við skulum fylgjast með öllum sérstökum hlutum meðan við þarna. Lexía 50, rannsaka vörumerki. Mér finnst þú, ég verið að gera nokkrar rannsóknir á prentara undanfarið til að finna besta kostinn fyrir þarfir mínar. Það klárt. Einhver sérstök vörumerki sem þú hefur í huga sem stendur upp úr fyrir þig. Ég hef verið að skora nokkra valkosti, en ég alla mér að vörumerki sem þekkt fyrir áreiðanleika og gæði. Það mikilvægt. Það alltaf betra að fjárfesta í einhverju sem mun endast og standa sig vel með tímanum. Nákvæmlega, ég hef heyrt góða hluti ákveðin vörumerki, sérstaklega varðandi þjónustu viðskiptavini þeirra og stuðning. Það líka mikilvægur þáttur, að hafa aðgang að hjálp þegar þessir þörf getur skipt gríðarlega miklu máli. Ég líka að íhuga ábyrgðarvalkostina. Það hugreistandi að vita að þú sért þakin fyrir hugsanleg mál. Örugglega. Við skulum bera saman niðurstöður okkar og sjá hvort við getum þrengt niður bestu kostunum saman. Frábær hugmynd, ég held að við munum finna hinn fullkomna prentara sem uppfyllir alla kröfur okkar.